Үтүө киэһэ буоллун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Труды. Москва дойду президенэ Владимир Путин улахан пресс-конференцията буолла. Саха сирин норуоттарын төрүччүлэрин үөрэтэр чинчийэр форум түмүктэннэ. Театр сылын былытын уйунскаатынан Саха академическай театра саҥа испиктээкилинэн түмүктүөҕэ. Россия президенэ Владимир Путин Москваҕа үгэс буолбут улахан пресс-конференцията буолла. Дойду аҕа баһылыга суруналыыстар ыйытыыларыгар хоруйдаата. Уһук Илин гектары уопутун таһын атын регионнарга тарҕатар туһунан ыйытыыга президент маннык тосхол атын субъектарга киирбэт диэн хоруйдаата. Уһук Илинтэн дьон көһөн барыыта атын регионнартан элбэҕин иһин Уһук Илин гектар уонна Уһук Илиҥҥэ ипотека бырайыактар олоххо киллэрдибит. Билигин онно үгүс олохтоох уонна атын сирдэртэн дьон босхо гектар ыллылар, диэтэ Владимир Путин. Оттон дойдуга доруобуйа харыстабылын сайыннарыы туһунан этэригэр президент бу эйгэ бастакы сүһүөх салаатын уларыта тутууга диэн техниканы транспоры атыылаһарга 500-тэн тахса миллиард солкуобай тыырылларын уонна доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн онкология ыарыытын утары охсууну үбүлээһин туһунан иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ дойду салайааччыта медицина үлэһиттэрин хамнастарын туһунан ыйытыкка хоруйдаата. Надо избавиться от этой несправедливой дифференциации. Раз. Теперь нужно, безусловно, изменить базовую ставку постоянного оклада. Она сейчас в регионах у нас разнится от 30 до 50%. Нужно сделать ее единый подход по всей стране. Так же, как нужно создать единый подход к стимулирующим выплатам. Это за количество больных принятых, за количество выездов к больным и так далее, и так далее. Россия спортсменнарын норуттар иккардыларынааҕы улахан күрэхтэһиилэргэ кытталларын бобор туһунан ВАДА быһаарыытын быһаарыыта Олимпийскай хартияны быраабы утарар диэтэ Владимир Путин. РУСАДА диэн Россия спорка допины туттууну утары агентствота аан дойдутааҕы ВАДАны кытта ыкса бииргэ үлэлээн түмүгэр тэриллибитэ. Дойду спортсменнарын туоратыы политическай хабааннаах диэн дойду баһылыга бэлиэтээтэ. Быйылгы пресс-конференция 15 төгүлүн ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Россия уонна атын дойду 185 1895 суруналыыһа кытынна. Это изменение климата все нас касается. Владимир Путин маннык тэҥҥэ дойду регионнарыгар салгын температурата үрдээһинэ аан дойдуга температура үрдээһинин орто көрдөрүүтүн куоһара диэн эттэ. Дойду хас да курдааһыҥҥа тэнийэн сытарын санатта. Өскөтүн ирбэт тоҥ ирдэҕинэ ол улахан хоромньулаах буолуоҕа уонна климат уларыйыытын бохсууга эбии дьаһаллар ылыллыахтара диэн бэлиэтээтэ. Сонуну салгыыбын. Хаҥалас улууһугар Булгунньахтаах Тойон Арыы кыһыҥҥы суолунан мууһунан сырыы үс туоннаҕа диэри уйуктаах транспорга көҥүллэннэ. Бүгүҥҥү туругунан 47 былааннаммыт мууһунан туорааһынтан 32-тэ арылынна. Бу иннинэ Өлүөхүмэ улууһугар Өлүөнэ өрүс нөҥүө икки муниципальнай суолталаах суол арыллыбытын туһунан биһиги ханаалбыт кэпсээн турар. Саюри теплица тоһуттар тымныыны тулуйбакка тоҥон эрэр диэн иһитиннэрии социальнай ситимҥэ тарҕанна. Теплицаны сылытар газовай оһох кыайбакка ууну үүнүү аччаата диэн бэлиэтииллэр. Биһиги Саюри теплица салалтатын кытта билистибит, маныаха кини бу иһитиннэрии төрдүттэн сымыйа диэн бэлиэтээтэ. Билигин бастакы теплицаҕа 24 сыла 2 дэһэти кыраадыс сылаас, иккис теплица 23 сыла 7 дэһэти кыраадыс сылаас. Бу үүнээйигэ табыгастаах условия теплица төгүрүк суукка үлэтин тохтоппот туох баар сылытар тэрил холбонон турар. Үлэһиттэр үлэ хаамыыта кэһиллибэккэ уруккутун курдук диэн иһитиннэрдилэр. Все газовое оборудование работает в штатном режиме. За температурой следит компьютер, программа. Также за автоматикой следят люди, чтобы не было сбоев круглосуточно. Поэтому никаких замерзаний, обморожений и вымираний не было, и все это, я думаю, досужие вымыслы. Эһиги сонуну көрөҕүт. Мэҥэ Хаҥалас оройуоннааҕы суута бүгүн Чурапчы улууһун баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицыны буруйа суоҕун толору билинэр туһунан быһаарда. Бу туһунан Ноговицын адвоката Тамара Местникова иһитиннэрдэ. Суут Аммаҕа буолла. Сыл түмүктэнэрэ чугаһаан бары эйгэҕэ түмүгү таһаараллар. Сыл устата буруйу оҥоруу ахсаана төһө буоллай? Бу туһунан биһиги корреспондент Елизавета Васильева үһүс студияттан быһа холбонон кэпсиир. Лиза, үтүө киэһэнэн тылы эйиэхэ биэрэбин. Дорообо, билигин мин сыл устата төһө буруй тахсыбытын өрөспүүбүлүкэтээҕи прокуратура дааннайыттан ылан саас-сааһынан сырдатыам. Онно сурулларынан 11 ый устата дьон уопсайа 11 514 төгүл сокуону кэспит. Былырыҥҥы сылга тэҥнээтэххэ республика сүрбэ үс куоратыгар уонна улууһугар буруйу оҥоруох саана аччаабыт. Ыар буруйу оҥоруу киин куоракка уонна Мирнэйгэ сүрбэ сэттэ сылай икки бырыһыанынан эмиэ түспүт. Ол гынан баран түөкүттэр бас билиигэ харахтарын хатыыллар эбит. Онтон уоруу үс аҥаар тыһыынча түбэлтэтэ таҕыста. Талааһын 297, тэриллиилээх саба түһүү 37, күһэйэн ылыы сүрбэ сэттэ уонна түөкүннээһин тыһыынча 222 түгэнэ бэлиэтэннэ. Салгыы экономикаҕа сыһыаннаах буруйу сэмэни этэр буоллахха, киин куоракка, Ленскэйгэ, Өймөкөөҥҥө, Сунтаарга, Мэҥэ Хаҥаласка, Ньурбаҕа, Булуҥҥа, Горнайга, Намҥа, Бүлүүгэ уонна атын улуустарга хартыына соччото суох. Коррупциялааһын 142 түгэни бэлиэтэммит ордук Дьокуускайга, Мииринэйгэ, Нерюнгрига, Булуҥҥа уонна Илин эҥэр кэккэ улуустарыгар бэрик ылалларын сөбүлүүллэр эбит. Маны тэҥэ тулалыыр эйгэни, айылҕаны аһааҕырдар мөкү быһыы сыллата элбии турар. Быйыл маннык түгэн 5 сылай 3 бырыһыанынан үрдээбит. Ол оннугар уопсастыбаннай сиргэ сокуону кэһии 4 сылай 9 бырыһыанынан аччаабыт. Буруйу ордук итирик туруктаах сылдьан оҥороллоро биллэр, маннык көрдөрүү былырыыҥҥытааҕар биир сыалай сэттэ бырыһыанынан үрдээбит. Сүлүһүннээх наркотигы боруобалаан баран 49-та токсическай бэссэстибэлэр дьайыыларыгар сылдьан үстэ сокуону кэспиттэр диэн статистика кэрэһэлиир. Уонна түмүккэ дьахтар буруйу оҥоруута быйыл элбээбитэ хомотор. Былырыын 1030 түгэн баар буоллаҕына, быйыл 1004-тэ кэрэ аҥар сокуон хараҕар иҥнибит. Саҥа дьыл чугаһаата, онон сокуону кэспэккэ, буруйу оҥорбокко сылы эйэдэмнээхтик түмүктүүргэ ыҥырабын. Бу чааска иһитиннэриим бу курдук. Елизавета иһитиннэрииҥ иһин махтанабын. Дьокуускайга төрүччү төлкөтө диэн ааттаах Саха сирин норуоттарын төрүччүлэрин үөрэтэр, чинчийэр форум түмүктэннэ. Бүгүн форум кыттыылаахтара Россия мин устуоруйам түмэлгэ мустан төрүччүнү үөрэтэргэ, чинчийэргэ сүбэ-ама ыллылар, уопуттарын үллэһиннилэр. Манна булан сүүрбэччэ дьиэ кэргэн төрдүн ууһун ырыппыта, сүрүннээн он тохсус үйэ иккис Мэҥэ Алдантан сылдьар Зинаида Тарасова биир дойдулааҕын Пантелеймон Дарбасов төрүччүгэ анаан суруйбут үлэтин киэн тутта кэпсиир. Уопсайынан Мэҥэ Алданнар элбэх кыраайы үөрэтээччилээх, эбиитин төрдү-ууһу чинчийиигэ эрдэттэн ылсыбыт буоланнар, атын нэһилиэктэртэн чорбойон иһэллэр. Кэлиҥҥи икки сылга нэһилиэккэ урууну аймаҕы кэпсиир үс кинигэ таҕыста. Ол курдук Олоһуйалар диэн, Хаабыттар, Комиссаровтар, Захарова Наталья Ивановна диэн ытык ийэ уруоймах кинигэлэрэ таҕыста. Өссө икки үчүгэй кинигэ бэлэмнэниллэ сылдьар. Оччоҕо нэһилиэккэ барыта бу төрүт төрүччүнү үөрэтиигэ биэс олох үчүгэй кинигэ баар буолуо дии саныыбын. Кырдьыга да кэлин киһи аймах кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын билиэн-көрүөн баҕата улаатта. Халыҥ аймаҕынан мустан төрүччү маһын кытта оҥорор буоллулар. Ол иннинэ бу дьон архыып докумуоннарын хасыһаллар, архыып үлэһиттэрэ даҕаны өбүгэни үөрэттэр, мунньар түбүгү ылыммыттар. Алта көлүөнэни оҥороллор биһиэхэ тыһыынча сэттэ үс аҕыс тоҕус сылларга эрэ диэри тиэрдэр. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ 129 өссө даҕаны пока оҥоһулла илик төрүччүгэ заказ киирэ сытар. Кэм ирдэбилинэн билигин дьон-сэргэ хомуйбут, мунньубут төрүччүлэрин барытын сыыппараҕа көһөрөн эрэллэр. Республика биэһ нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аата-суола электроннай тиһиккэ киирэн, аймах-билэ дьоҥҥун түргэнник булуоххун сөп. Биир система республика үрдүнэн киллэрэммит бу Россия таһымыгар аймахтарбытын көрдүү барыахпыт диэн курдук виртуально көрдүөххэ буолла диэбит. Уонна бу Сахабыт сиригин олохтоохтор оруолунну бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин испииһэктэрин киллэриини саҕалыахпыт. Санатар буоллахха, күн бэҕэһээ Национальнай архыып уонна библиотека төрүччүнү наука өттүнэн үөрэтэр киинэ арыйар туһунан сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Онон кэнэҕэскитин архыып докумуоннарын олохтоох библиотекаттан үөрэтэр, хасыһар кыах үөскүө. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Былытын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыстара дойдуга биллэриллибит театр сылын түмүктүүр биир бастыҥ туруорууну бэлэмнииллэр. Бу Италия драматура Нобель бириэмийэтин лауреата Луиджи Пиранделло айымньытыгар олоҕурбут «Театрга буолбут түбэлтэ» диэн испиктээкил. Ахсынньы сүүрбэ биирис күнүгэр тахсыахтаах испиктээкил репетициятыгар бүгүн биһиги корреспондеммыт Екатерина Амосова сырытта. Суруллубутунан суох буоллаҕына, эһиги дьолгутугар биһиги Биһиги тыыннаах бэйэбит бу турабыт. Артыыс Альберт Алексеев сыанаҕа таҕыста ини, тахсыбата ини. Ол эрээри бу сырыыга тутаах оруолга тиксэн, театр иһигэр театр олоҕун сүрүннүөхтээх. Дьэ ол аата кими оонньуур? Дьиэ кэргэн эрэлин, тирэҕин, аҕа уобараһын арыйыахтаах. Кини хайдах хамсанара, этэрэ-тыынара бүтүн спектакль хаамыытын үүннүүр-тэһиинниир. Бэрт интэриэһинэй образ. Эмиэ даҕаны комедийный буолан ылыахха сөп, эмиэ даҕаны серьезный трагическай буолуохха сөп. Олох араас манна актерскай олох спектакль. Оннур үһү. Маннык өссө мин бэйэм кырдьык карьерабар көрсө иликпин. Театрга буолбут түбэлтэ спектакль Италия драматура Луиджи Пиранделло айымньытынан толкуйдаммыт. Комедия уонна трагедия силлиспит хартыыната аан бастаан 1921 сыллаахха Римҥа туруоруллубута уонна бу драматынан Пиранделло Нобелев бириэмийэтин ылбыта. Аан дойдуга сэҥээриллибит айымньыны Мария Докторова уу сахалыы саҥардан сурукка түһэрдэ. Көрөрбүт курдук сыанаҕа дьэ репетиция үгэннээн турар. Манна артыыстар хас биир оруолу олох ымпыгар-чымпыгар тиийэ итийэн-кутуйан туран бэлэмнииллэр. Биллэн турар, бу премьераҕа анаан саҥа элбэх көстүүмү тиктилэр уонна декорацияны оҥордулар. Бу барыта айымньы ис хоһоонун арыйарга сүрүн төһүүнэн буолуохтаах. Спектакль сүрүн санаатын арыйар көстүү, киэргэтии, оҥоһуу итинэн эрэ бүппэт. Сыана үрдүгэр сыана өрө көтөҕүллүбүт, көрөөччү саалата баар. Онтон искусство чыпчаал күүһүн айыы дьиэтэ кэрэһилиэхтээх. Сцена уонна храм диэн араардыбыт. Биһиги туохпутун, пространствобытын. Уонна ол храммыт хасты сир буолан уларыйар. Храм биһиэхэ атмосфернай тугун биэрэр. Ол нөҥүө бу артыыстар оонньууларын нөҥүө бу айымньыны көрдөрөр Дьиҥэр айымньы сэһэнэ-сэппэнэ бастаан судургутук сөллөр. Сурулла илик комедия геройдара биир күн режиссерга кэлэн спектакль туруорарыгар көрдөһөллөр. Мантан барыта саҕаланар. Сирдээҕи олох хас да хаттыгастаах иирбэ-таарба эридьиэһэ. Айта Лавернова спектакльга киирбит-тахсыбыт көйгө кыыһы оонньуур. Хас биирдии киһи бу барбыт дии туох буолбатах была дии бары түттүн үчүгэй да романтик идеал да киһи ыннык ис эриэнин тугун барытын ыннык арыйан көрдөрөр миэхэ бастакы наһаа үчүгэй оруол дьик чэпчэки олоххо үктэммит тоҕо үктэммитин хайдах оннук суолга кэлбитин бэйэбэр маннык кырдьыкпын булаһатыыбын. Артыыс эрэ буолбатах спектакли көрө кэлбит киһи чочумча тохтуу түһэн ис санаатын иһиллиэҕэ. Киһи сирдээҕи анала тугуй? Онтон театр киһи кэриэтэ тыынар, үөрэр, хараастар, дьоллонон көтөр, сору-муҥу көрөн эрэйдэнэр туспа атын эйгэ диэн. Хас биирдии характер, персонаж билигин көрөөччү кэллэҕинэ көрөн хороҕор бэйэтин да билиэҕэ, хороҕор туолу сылдьар дьоннорун көрүөҕэ. Саха театрын айар коллектива онон биир ураты туруоруутун ахсынньы 21 күнүгэр сыанаҕа таһааран көрөөччүлэргэ умнуллубат кэрэ киэһэ буолуоҕа. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Билигин реклама ол кэнниттэн маннык сонуннары кэпсиэхпит. Мэҥ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр биир күнүгэр үс саҥа эбийиэги арыйдылар. Ньурба улууһун Чуукар нэһилиэгэ 75 төбө сүөһүгэ анаммыт саҥа хотону үлэлэттилэр. Оннук сүн отон бу үлэһиттэр кытта сүбэлэһэ сүбэлэһэ оҥордубут. Проектын проектын туораабыт, конечно. Кинилэргэ хайда удобнайынан, хайда оны уларыйтан элбэҕэ. Көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон аудио кинигэни смартфон анал сыһыарыытын көмөтүнэн истэр кыахтаннулар. Республиканы бүтүнүн хабар былааннаахпыт. Уопсайа тыһыынча кэриҥэ саҥарар кинигэлэр киириэхтэрэ бу мобильный приложениеҕа. Эһиги сонуну көрөҕүт. Дьокуускайга өлүүлэһэн тутууга бастакынан Симир компанияҕа үптэрин уган баран албыннаппыт дьоҥҥо харчыларын төнүннэрии салҕанар. Кинилэри кытта бүгүн бу боппуруоһу быһаарыыга үлэлэһэр республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Кирилл Бычков көрсөн, сыл бүтүөр диэри сүүстэн тахса киһи компенсацияны ылыаҕа диэн иһитиннэрдэ. Төлөбүр уопсай суумата үс сүүстэн тахса мөлүйүөн буолуоҕа. Төлөбүр кээмэйин тутулуга суох сыананы быһааччылар отчуоттарыгар олоҕунан оҥороллор. Бүгүҥҥү күннээххэ республикаҕа тоҕус тэрилтэ тутуохтаах 14 кыһалҕалаах эбийиэк баар. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлү нэһилиэгэр биир күн иһигэр үс эбиэк үлэҕэ киирдэ. Эдэр специалистэргэ аналлаах толору хааччыллыылаах уопсай дьиэ олохтоох продукцияны оҥорон таһаарар сыах, ону тэҥэ олохтоохтор баанньык уонна таҥас суунар сир өҥөлөрүнэн туһанар кыахтаннылар. Төҥүлү нэһилиэгэр кэлбит эдэр үлэһиттэргэ анаан олохтоох дьаһалта 160 квадратнай миэтэрэ иэннээх уопсай дьиэ тутан үлэҕэ киллэрдэ. Дьиэ иһигэр алта хостоох, манна иккилии киһи олорор буолуоҕа. Бу уопсайга 11 специалист олоро киирэхтээх. Үөрэхтээһин, культура, доруобуйа харыстабылын уонна тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ олоро киирэллэр. Тутуу үлэтин олохтоох дьаһалта иһинэн үлэлиир автономнай хаһаайыстыбаннай тэрилтэ иилээн-саҕалаан ыыппыт. Онтон уопсай тутуутугар төҥүлүлэр түмсэн субботник тэрийэн, биэс ый иһигэр үлэни үмүрү тутан бүтэрбиттэр. Оскуола кэлин ис-тас үлэтигэр элбэх үлэни үлэлээтэ диэххэ сөп. Клубтар булана кырааскатыгар көмөлөстүлэр. Больница булана уонна школа электриктэр кэлэн бу туох электрикабытын таттылар. Хоту диэн тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива эт астан бородууксуйаны оҥорон таһаарар сыаҕы Төҥүлүгэ арыйан үлэлэтэн саҕалаабыта иккис нэдиэлэтигэр барда. Билигин сыахха сэттэ киһи үлэлиир. Олох аҕыйах мүнүүтэ эрийэр. Биэс игин эрэ мүнүүтэ, үс биэс эрэ мүнүүтэ эрийэр. Бу эдэр уолаттар сылга этиттэн халбаһыы оҥорон таһаарарга саҥа үөрэнэн эрэллэр. Сахалыы пельменнэри оҥорууга үс киһи үлэлиир. Бес кило фарштан пельмен астыбыт. Онно пельмен эрэ бабыта усанан эт астары тефтель, котлет. Олохтоох бородууксуйаны халбаһыыны оҥорон таһаарар сыах сүрүннээн сылгы этиттэн пельмень хас да көрүҥэ убаһа, хаана, сылгы, хаһатын быарын эрийэн тоҥороллор, сахалыы халбаһыы араас көрүҥүн оҥорон таһаараллар. Суруйабыт баар түбэлтэтигэр биһи круглый год оҥоруохпутун сөп кыра-кыратык. Бэйэбит бастатан туран нэһилиэктэбитин эбис-пичи гыныахпыт уонна торуйуоммут иһигэр пока үлэни хамнаһыытыахпыт. Тойтакан һылгыны убаһаны билигин оттон рынок сыаната эрдэ соҕус ыарыыр. Ол гынан бар основной бааһынай хаһаайыстыбаларга һылгы убаһа тутута хачыта өссө кыра дии саныыбын. Олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарар убойнай пункт инникитин өссө да үлэ миэстэтин таһаарар былааннаах. Нэһилиэккэ өссө биир дьоҥҥо-сэргэҕэ олус туһалаах объект арыйбыттар. Мантан инньэ олохтоохтор баанньыкка суунар уонна таҥастарын сууйтарар кыахтаннылар. Артур Старостин, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Нам улуһун киинигэр биир улахан оҕо уһуйаана киинэ уһуйаанынан киэркэйдэ. Маҥнайгы нүмердээх Солнышко Күнчээн уһуйааҥҥа дьааһыла саакка биирдэриттэн үстэргэ диэри саастаах кырачааннар сылдьыахтара. Биһиги корреспондеммыт Ньургуйаана Романова оҕо кыһата үлэҕэ кииритин үөрүүлээх түгэнигэр сырытта. Демография национальнай бырайыагынан тутуллубут эбийиэк маҥнайгы сыбаайата бу саас кулун тутар ыйга түспүтэ. Онон бэрт кылгас болдьох иһигэр кырачааннар дьоллоох биһиктэрин ДСА проектнай компания тутааччылара үлэҕэ киллэрдилэр. Качество өттүгэр хас күн аайы кэлэн биһиги манна хайдах үлэ барарын барытын хонтуруолластыбыт. Бу сайынын, кыһынын, күһүнүн барытыгар биһиги үлэһиттэрбит ырыттылар. Онон качествоҕа гарантия биэрэбит. Билин ол ону подтверждать биһиэхэ ирдэбил бар. Кэскиллээх тутуу түмүктэнэн, саҥа биһиги уруйдаан кырачааннар ыллыыллар, туойаллар. Кинилэр түөрт группанан 98 иитиллээччигэ анаммыт дьааһыла саадка билии сырдык утаҕын иҥэриниэхтэрэ. Нам улууһугар уочаракка турааһын олус үрдүк. 500-тэн тахха оҕо турар уочаракка билиҥҥитэ ол онно ол порталтан ыламмыт уочараты кыччатааһыҥҥа порталтан ыламмыт оҕолорбутун барытын таллыбыт үлэлээн үлэлииргэ бэлэммит. Биир мэндиэмэннээх 1333 квадратнай метрэ иэннээх уһуйаан ис өттүнээҕи дизайна дьыл кэмнэринэн ойууламмыт. Саҥа миэбэл, оонньуур оннуларын булбуттар. Кухня, прачка толору эппиэттэһэр. Сүрүннээн микроклимат тупсарыгар бары усулуобуйа тэриллибит. Ол курдук, бэл тымныыттан киирбит оҕолор таҥастарын, атахтарын таҥаһын куурдар, сииги үрэн таһаарар вентилятордаах ыскаап группа аайы турар. Ону тэҥэ саҥа уһуйааҥҥа анал бырагырааманан көрүллүбүт бу курдук кырачааннар оронноро тураллар. Манна оҕолору биир саастарыттан ылыахтара. Мин бэйэм воспитатель идэлээхпин. Ону, ону таһынан биһи ранний возрастка эмиэ эбии үөрэҕи ыла сылдьабыт, бара сылдьабыт иитээччилэр. Киэҥ, сырдык, ыраас салгыннаах дьиэҕэ иитэр, үөрэтэр үлэҕэ саҥа аартык арылынна диэн төрөппүттэр үөрүөхтэрин үөрэллэр. Үс оҕолоохпун. Улахаттарым эмиэ бу Солнышко детсады выпустаабыттара. Онно бу саамай кырабыт, архаммыт саҥа сылга саҥа детсадка кэлэр чиэскэ тигистэ. Онон оттон биһи төрөппүттэр үөрүүбүт муҥура суох. Үүнэр сылы көрсө Нам кырачаан олохтоохторо бу уһуйаан иитиллээччилэринэн буолуохтара. Ньургуяна Романова, Иннокентий Гришапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Ньурба Лунчуукар нэһилиэгэр 75 төбө сүөһүгэ анаммыт саҥа хотон тутуллан үлэҕэ киирдэ. Тимир арка каркаһынан оҥоһуллубут хотон улуус уонна нэһилиэк бүддьүөттэриттэн үбүлээһин бэрээдэгинэн тутулунна. Кэнчээри тыа хаһаайыстыбатын кооператива бу иннинэ өссө ааспыт үйэ сэттэ сылларыгар тутуллубут хотоҥҥо сүөһүлэрин көрөрө. Билигин саҥа эбийиэк үлэҕэ киирэн, хороҕор муостаахтар киэҥ-куоҥ хотоҥҥо кыстаан тураллар. Уопсайа алта уонтан тахса төбө. Саҥа хотону урбаанньыты кытары дуогабардаһан туттардылар, тутааччы кооператив үлэһиттэрин баҕаларын барытын учуоттаата. Түөрт буолан туттубут. Онтон дьигинэн срокпутур договордаспыт срокпар хайатым киристээм де. Ман ыарахаттарда да. Хайтарылаах бада өйдөбүт, оны билбэккэ биһи күһүн. Ол иһин кырата хойутааппыт. Силигин хитэрэ киирбиттэрэ хараазы. Оны бу билин пайылкатын дойкаларын ина алтаабытым. Оны үксүн отон бу үлэһиттэр кытта сүбэлэһэ сүбэлэһэ оҥордубут. Проектын проекттан туораабыт, конечно. Кинилэргэ хайда удобнайынан хайда оны уларыйтан элбэх эбит. Көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон аудио кинигэни смартфон анал сыһыарыытын көмөтүнэн истиэхтэрэ. Көрбөттөр республикатааҕы библиотекалара бүгүн мобильнай сыһыарыыны сүрэхтээтэ. Манна аудио кинигэни өссө ааспыт үйэһэттэ уонус сылларыттан саҕалаан таһаараллар. Маныаха анал студия идэтийбит специалистэр үлэлииллэр. Тэрилтэ фондатыгар тыһыынча кэриҥэ нууччалыы уонна сахалыы кинигэ хараллан сытар. Сыл аайы уонунан саҥа кинигэ эбиллэр. Көрбөт дьон бу литератураны маныаха диэри анал тэрилинэн эрэ истэр эбит буоллахтарына, билигин төлөпүөннэригэр истэр кыахтаннылар. Инникитин сыһыарыыны Android эрэ платформатыгар буолбакка, iOS-ка эмиэ туһанары былаанныыллар. Республиканы бүтүнүн хабар былааннаахпыт. Уопсайа тыһыынча кэриҥэ саҥарар кинигэлэр киириэхтэрэ бу мобильнай приложениеҕа. Студия звукозаписи биһиэнэ 1971 сыллаахтан үлэлиир. Ол сыллар тухары бу биэһин почти биэһин сыл тухары үлэлээн тыһыынча кэриҥэ аудиокнига оҥорон таһаардыбыт. Бу кинигэлэрбит барыта киириэхтэрэ. Уопсай уопсайа оттон сахалыы уонна художественная литература буолуоҕа. Саха классиктарын үксүн оттон суруйан турабыт. Уонна саҥа тахсар кинигэлэри сыл аайы көтүппэккэ эмиэ суруйан иһэр. Аудитория элбэҕэ, истэр киһи элбэҕэ. Республика иһинэн барытынан истэр кыахтаныахтара. Ханна интернет, үчүгэй интернет баарыгар. Үлэлээбит үлэм элбэх киһиэхэ наадалаах буолар. Үс ох удьуорун маастара диэн муосчут Роберт Петров төрөөбүтэ 70 сылыгар аналлаах быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр музейга үлэтин саҕалаата. Роберт Петров үс ох диэн Хаҥалас былыргы тимир уустарыттан төрүттээх. Маастар муостан мастан кыһан оҥоруунан, тимири уһаарыынан, ону тэҥэ көмүс оҥоһуктары чочуйуунан тэҥҥэ дьарыктанара. Быыстапкаҕа уратык чочуллубут муос оҥоһуктар, көмүс киэргэллэр уонна ойуулар турдулар. Көрөөччү худуоһунньук айар үлэтин кытта эрэ буолбакка, кини олоҕу көрүүлэрин билсиэн уонна саха былыргы иһитин-хомуоһун эгэлгэтин көрүөн сөп. Быыстапка биир устата үлэлиэҕэ. Кини сүрдээх үлэһит этэ. Сарсыарда түөккэ-биэскэ туран кухняҕа кэлэн дэлби уруһуйдуур, суруксуттуур этэ. Үлэлэрэ сүрдээх аҕыйахтар музейга. Өлбөтүн кэннэ мастерскойга элбэх үлэ хаалан хаалбытын уолаттара хомуйбуттара. Ол үлэлэрин миэхэ дьиэбэр бааллар этэ. Уонна өссө аймахтартан, табаарыстартан дэлби хомуйдубут. Саҥа 220 сылга үктэнэрбит баара-суоҕа 12 хонук хаалла. Билигин хас биирдии киһи Саҥа дьыл аптаах тыыныны эҕирийэн бырааһынньыктааҕы сүпсүлгэҥҥэ сылдьар. Үөһээ Бүлүү улууһун уһуйааннара Саҥа дьылга хайдах бэлэмнэнэллэрин уонна ааһан эрэ сыл кинилэргэ тугу тосхойбутун биһиги улуустааҕы биир идэлээхпит Василина Федотова сырдатар. Дорооболоруҥ! 2020 сылга үктэнэрбит баара-суоҕа уонтан тахсар хонук хаалла. Оттон биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ Саҥа дьылга бэлэмнэнии саамай үгэннээн турар кэмэ. Биһиги билигин бу улуус киинигэр турар үһүс нүөмэрдээх Үрүйэчээн оҕо уһуйааныгар кэлэн турабыт. Оттон манна Саҥа дьыл тыына тэлгэһэттэн саҕаланар. Онтон уһуйаан дьиэтигэр кырачааннар иитээччилэрин кытта харыйа киэргэтэллэр. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыкка ырыаларын-үҥкүүлэрин эрчиллэллэр. Ол курдук иитээччилэр бу хас биирдии группаҕа бэйэлэрин оҕолоругар туох эрэ интэриэһинэйи айан бу Саҥа дьылы көрсөргө туох эрэ дьикти түгэни бэлэхтээри эмиэ бэйэлэрин бу группаларыгар буолар утренниктарыгар, бырааһынньыктарыгар туох эрэ саҥаны киллэрэн үлэлии сылдьаллар. 2019 сыл республикаҕа сомоҕолоһуу сылынан биллэриллибитэ. Ол быһыытынан уһуйааннарга сылы түмүктүүр биир үтүө тэрээһининэн араас норуоттар үҥкүүлэрин, культураларын, астарын-үөллэрин биир кэмҥэ түмпүт дьоро киэһэ буолла. Сайыннары кыһыннары эт астаахтар. Сайын кинилэр эттэрин хатаран хатаран күн уутугар уураллар. Онтукун синньиэс полоска гына быһаллар. Ол астара буолла кинилэргэ сайыҥҥы өттүгэр мин оҥостоллоругар үчүгэй буолар. Ол буолааны ынырык кытаанах буоллаҕына, быһах даҕаны сүгэ да кыайбат. Биһиги бу буоллаҕына тэрээһиҥҥэ узбек омуктарын таламмыт, коллективынан кэлэммит, бу күрэххэ кытта кэллибит. Үҥкүүбүтүгэр буоллаҕына үлэ чааһын кэнниттэн бары коллективынан хааламмыт, бэлэмнэнэммит, үчүгэй баай үҥкүүнү туруораммыт бу күрэххэ кытта кэллибит. Чэйиҥ эрэн күлүөх диэн уһуйаан үлэһиттэрин иккардыгар бөлөҕүнэн үҥкүү күрэҕэр нэһилиэктэртэн барыта уонтан тахса бөлөх кытынна. Кинилэр чахчы да араас омуктар үҥкүүлэрин ымпыгар-чымпыгар тиийэ үөрэтэн, көрөөччүлэри дойду араас муннуктарыгар көтүтэн иттилэр. Салгыы Иза уонна Лиза диэн сериалы көрүҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.